עס קומט יעצט לג בעומר מענטשן זענען באזארגט וואס וועט זיין מיט לג בעומר מיט מירון און סארא מעשה געהאט פאר יאר שוין זיבן יאר וואס די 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 מדינה דארטן מדינה טרייט צו choke ן די לג בעומר מיט אזא תירוץ אזא תירוץ און פאר פאר יאר געוואלט פארן לג בעומר קיין מירון זיי האבן געזאגט מען קען נישט נאר ווער ס'האט א ticket אהער נאר אהער נאר אהין אזויפיל מענטשן אזויפיל מענטשן ווען מענטשן פרעגן מיך האסט א ticket אהער אדער אהין איך האב נישט קיין ticket איך מאך א ticket צו פארן צו רבי שמעון אבער בין איך געגאנגען צום ציון פון הייליגן ריבניצער, איך האב צוגעפארן ריבניצער הייליגן ריבניצער איך וויל גיין לג בעומר ביי רבי שמעון מיט אלע קייען די קליפות פארלייגן זיך, ווי האט מען געזאגט פאר הייליגן ריבניצער טאמער איך זוכה זיין צו זיין לג בעומר אין מירון און איך וועל זאגן די אידרא קדישא לעילוי נשמת בן חזל ממש, אידרא איז אידרא קדישא דאס איז וואס די זוהר הקדוש אין פרשת האזינו, די זוהר וואס רבי שמעון בן יוחאי האט געזאגט פאר יציאת נשמה, די לעצטע סודות האט מגלה געווען, ער האט געזאגט מ'גייט מגלה זיין סודות זיין גאנץ לעבן האט ער זיך איינגעהאלטן מגלה זיין, נישט ווייל איך פארשטיי די סודות אבער אז מ'זאגט די ווערטער פון זוהר עס איז סוד דברות בקבר, איז אזוי שטייט עס איז מעורר א שטארקע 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 שטארק מעורר די כח פון רבי שמעון די נשמה פון רבי שמעון אזוי שטייט פון אלע פון מקובלים פון אלע דורות איז מקובל צו זאגן אז זאגן דארט די אידרא קדישא דעם זוהר וויל נישט חזל משה אימער אן שוין איך בין געפארן מענטשן פרעגן מיך אויף סתם פלאן צו פארן די די נייעס האט געמאלדן די פראיעקט האט געמאלדן אן קיין ווער ס'האט נישט קיין ticket גייט זיכער נישט אנקומען צו רבי שמעון שוין אנקומען קיין מירון און כ'האב געווארט אויף א וועג צו פליגן אין airport געווארט צו מירון זעה איך ווי כ'האב גארנישט מיט צוויי אינגעלייט זיי פארן יעצט נעמען זיי זינגען ארויס די קאר נעמען זיי פארן קיין מירון זעה זיי רעדן מיט איינער זיי שמועסן אפ מיט איינער זיי רעדן אהער רעדן אהין כ'הייב אן פארן און כ'האב געוואוסט אז ס'קומט נענטער צו מירון וועט זיין road blocks ווי זיי block ן אפ ווער ס'פארט קיין מירון לאזן זיי נישט און כ'בין גוט מיד פון פארן פון די וועג כ'בין געדרימלט אבער איך טרינק א האלב דרימל געב איך א קוק איך זעה יעדע road block מ'פארט דורך מ'פארט מ'פארט איינס נאכן צווייטן אויפן וועג האב איך געזען cars האבן זיך צוריק געדרייט אסאך היימישע אידן זענען געווען צוריק מ'פארט קיין מירון צוריק קען נישט פארן קיין מירון נישט קיין ticket קען נישט פארן קיין מירון און יעדע און אונז פארן מיר דורך איינמאל נאך א checkpoint נאך א checkpoint ווילאנג איך געב א פרעג מיין driver וואס איז די מעשה דא זאגט ער זיי האבן געטראפן אין airport דעם אינגערמאן וואס פארט אין front פון אונז און ער האט זיי געזאגט זאגט ער זיי אזוי איך איך האב געלערנט זיבן יאר דא אין ארץ ישראל איך קען די system in and out איך ווייס אויב מ'דארף רעדן צו די משטרה איך וועל זיי זאגן און פאר יעדע checkpoint call ט מיך אריין פרעגן call מיך אויסשמועסן וואס וואס צו זאגן מ'פארט דא און דארט אהער מיט אהין און און זיי זאגן די זעלבע תירוץ ווי איך זאג אונז פארן צוזאמען זיי זאגן און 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 אזוי, איך איך וועל זאגן וואס איך האב צו זאגן, און איך call מיך אריין, לאזט מיך נאכזאגן די זעלבע נוסח, מען פארט אונז פארן מיר דארט מיט יענעם און יענעם. אבער למעשה האט עס נישט אויסגעפעלט, ווייל ער האט שוין געזאגט זיין נוסח, זיין מעשה ווי מען פארט, און די זעלבע קאר אונטער אונז אויך, so איך האב איך האב נישט געוואוסט וואס איך פאר, איין זאך זעה איך, אלע road blocks עפנט זיך, עס איז פאר, איך האב צום נישט גארנישט געדארפט זאגן, געווינקען אזוי איינס צוויי דריי פיר, אנגעקומען דארט אין שטעטל מאר הגנות לעבן דעם, פון דארט האבן מיר צוגע walk ט, אויך געגאנגען זייער smooth. האט אונז ריבניצער רבי געעפנט די וועגן, איך זאג עס לגבי דעם, איך זאג נישט יעדער דארף פארן קיין מירון, מענטשן, מענטשן וואס ווילן נישט פארן אויף ארץ ישראל, מענטשן וואס, כל מיני זאכן, אבער ס'דא אידן וואס ווילן געהאלפן ווערן מיט קינדער, און מען דארף נישט מורא, מען דארף מתפלל זיין, אז מען איז מתפלל, מען מיינט עס אמת'דיג קומט מען אן, אהער, אהין, משטרה, ארויף, אראפ, שטייט א שעה ביי די road block, מען מיינט עס אמת'דיג, מען איז מתפלל, און דער אייבערשטער זאל העלפן אלע אידן זאלן פועל'ן אלעס גוטס זאל זיין, און ימליץ טוב בעדינו דער נעמען חרב שלום לג בעומר איז א טאג פון ישועות, דער ריבניצער רבי איז זיך אמאל געווען לג בעומר און האט זיך איינגעשפארט אינעווייניג, יעדער זאל ארויסגיין, האט מען געזאגט אידן דארפן ישועות רפואות, זאגט ער איך זאג צו ווער ס'איז דא האט געהאלפן, ווער ס'גייט ארויס אויף מיין אחריות האט געהאלפן, און ער האט געזאגט מיר איינער איז געווען מיט ממש לייב רוטנער, געדענק נישט ממש לייב רוטנער, געווען מיט אים, און ער האט געזאגט געב זיי דיין number, אז ווער ס'האט טענות אז ער איז נישט געהאלפן געווארן זאל ער קענען call ן טענות, יעדער איז דא האט געהאלפן. ער האט זיך איינגעשפארט און מ'קען נישט לייב רעדן וואס ער האט גערעדט, כ'ווייס נישט וואס האט דער רבי געוואלט קיינער זאל נישט קוקן בכלל פשוט וואס איז געווען דארט, ער איז ארויסגעקומען זעט מען דער ריבניצער רבי קוקט אין חצר ער קוקט ער קוקט ער קוקט וואס קוקט דער רבי? ס'פליט ס'פליט ישועות רבי שמעון ווארפט אראפ ישועות ער זעט זיי פליען ארום מיט די פייגל רבי שמעון שטייט פון הימל און ווארפט אראפ ישועות אויף די גאנצע וועלט ער ווארפט אראפ השפעות אויף די גאנצע וועלט דער אייבערשטער זאל העלפן ים לסטור באדיין די ציונים פרובירן מיט אלע כוחות דעם יום טוב אויסצורייסן, זיי שטעלן זיך נישט ווייל איך וויל רעדן קנאות, כ'ווייס נישט יעדער היינט ליב צו הערן קנאות, אבער די מציאות איז שוין די זיבעטע יאר זיי טוען אלעס אויף די וועלט דאס אויסצורייסן, און דער אייבערשטער זאל העלפן די מומע מיין טפח, דער אייבערשטער זאל העלפן רבי שמעון בן יוחאי שטערקער ווי זיי אלע, רבי שמעון בן יוחאי זאל זאל העלפן די אלע וואס ווילן געהאלפן ווערן, אלע וואס ווילן אנקומען, זאל זאל זיין זאל זיין א שמחה, זאל זיין א שמחה, שמחת עליונים ותחתונים.